Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango babe longola su o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Nonyola Joel sula bunu bwa wenge di malalanga o kalata bebolo bepasi bao belonde betanu mwemba mwaba na libwa nde na di malangamo esele biso di longe na tingam te ondolo. Na tingam te ondolo wengisandi titi dindu belam diko loto bonko nasibi tomu dinde muto mbane bebe na tete emome ne ajaipenia nasi mamaimeye. Ninkande di malonge yano watete keyemblani yatingamela su ondololele no biso okweda Kristo mwenye bongwa mbasa. Kakanela su pela njiba mlema lena di mowa nde tungwe na ealango abeya biso mo bonu bwa wenge o dina la tete muna na mdimsangi. Amen. Bebolo bepasi betanu mwemba mwaba na libwa oten etila bena na Petro na bamlolo mabala be bakwalana yanga men osengane loba buka bato. Amen. Bona tete na bona yeye din diala be ba Petro beno obola yende obetemedi ba kikise di ndene lena baju na bapepe bamatese no babo nde owan bakusinginya mlema ojala be babo na kwala ne babo na yanga men osengana eloba buka bato di njala bele ndi jala bele na monya sute atenge no obola obetemedi ba longela ao ke wase emasisamo nga na liboa nga na mianga nga na tonjikanye ya lambo ipepe nde getena bana bawedi kusa ngudi obola di njala be oni mponda yeke itenge yende onyola na bawedi be mbonga bebolo banginya baloba bebolo banginya baloba tongwea na Kristo Yesu kana beno mbonga beno bebolo banginya bamabenga olakisa nemo mbale ngende na etum omene no bebolo banginya baloba etum mpe weno bebe obola wa momene kajabea onyola boliala mo ditengen etum weno bebe owo owa momene na olinge ye dube longo na jemi alongo na olele mo obepende longe kapondao muna tete muna yeye ninka ebe wa songo yanga men o sengane loba buka bato yanga men o sengane loba buka bato papa loba momene awele tinge owa obonbunya oboliala mo la igwiye ongwane pe owa na obembonga bebolo bao bendene o longe longo na ninsongo ebe wanya kengenge na ya ponda ese odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Yehova na mabolande wa masoma o nyola muyau na ndolango oni mponda wa bedi no bana bongo na bawele o senga na jabane ealango abea pe babo na batingame na te na osu o bebolo bongo tobotobo Mikusa na ɓána ɓá nyuwé, Baɓówedi na ɓato ɓá ɓeboa ɓá ɓamsɔ́lɔ́ki ɓá chákáɓɛ́ osidi mbeya tɔ mɔɔ́ ɓá ɓánjái. Ɔŋgɛ́lɛ́ mambóa másū méná má pɔ́tí na eláŋgísá ná eɓɛ́ édáŋgɔ ɔŋgɛ́lɛ́ ekombo ásū ndé di makwálánájɛ́ ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. A ɓéá mɔ́ nîn kéŋgéŋgɛ́, yên eyala é ɓɛ́ mɔɔ́ tɛ́ sɔŋgɔ ndé ná moto tɛ́ á timbisɛlɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ɗále lá loŋgɛ́ ó mwembá mwéná mú maɓélɛɛ́ díná lɔ́ŋgɔ́. Na dí wɛlɛ ó kwála níka ka elɔ́ŋgi ká ŋgúsu ndé ka jěmea dí tiŋgámɛ́ ó Klísto Yésu saŋgó. Télɛ wínda mɔ́ny ó mɔ́ny ásū ɓôn mbúnyá, ó ɗaŋgwanɛ bisɔ́ ó muniɛŋgɛ mɔ́ŋgɔ, di makwá ndé wǎ na ɓola lá masóma ó náh lá tetɛ́ múna na mudí musaŋgi. Amen.